Komið sæl, kæru áhorfendur hér á Mos TV. Viðmælandi minn í dag er Mosvellingurinn Hilmar Gunnarsson. Hilmar er hérna. Hilmar er alltaf að kynna fyrir Mosvellingum, en svona fyrir þá sem ekki þekkja þig, hver er maðurinn? Hver er maðurinn? Það er bara hérna, Mosvellingur í húðahár. Já. Hvað viltu vita? Hvað rólstu upp og hverju eru fóruðarinn, hvað áttu mjög fiskinn? Já, já, já. Nú, mamma mín heiti Kristín Davíðsdóttir og er nú svo sem ættið úr kjósinni, Miðdali kjós. Og pabbi er hérna á Mosó á Reykjabraut, sem er hérna bara rétt hérna að Reyki. Hann heiti Gunnar Rúna Magnússon. Það eru foreldrar mínir og ég er yngstur þriggja sískina og sískinni sem heita Ragnheiður og Davíð Rúnar. Bróðir minn býr nú á Patreksfirði núna. Sýstu mín býr nú einnig Mosó. Þannig að hérna, já, við byggum alltaf inn í Stórateig. Og vist svona þar upp. Svo býr núna meiri Spóahöfða, hérna niður Gólvöll. Það eru skólagangan hérna frá, varstu, gekkstu þessa hefbundni leið í Varmárskóla? Og... Já, já. Mjög brúður og stiltur í minni skólagöngu hér, Mosbæ. Jú, ég bara í Varmárskóla og... Og þetta var venjulega hérna, Gaggó Mos. Já. Svona, grunnskóla göngu lokið. Hvert var ferðinni þá heitir? Já, ég fór í MS. Svona gamli svona hverfis skólinn og þannig. Margir sem fóru þangað. Bekkjakerfi þar, það hendar mjög vel. Hendaði mér mjög vel. Nákvæmlega. Það stemmi ekki því. Fór í MS, já. Útskrifast þaðan og fer til Noregs og læri þar grafíska hönnu. Það er í 2 ár og hérna, já, það er svona mín skólaganga. Já, en svona staðan er þetta, áttu fjölskyldu og börnum? Já, ég á sambýliskonu. Þetta ekki giftur? Ekki giftur ennþá, nei. Hún Oddný heitir hún, við búum hjá niður í Spóhöfða og eigum 2 stráka. Kristoffer heitir annar sem er, og er bara 4 ára núna um daginn. Og svo er Logi sem er bara 4 mánuða. Já. Er hún úr Mosbenn? Já, hún er úr Mosfellsdal. Lengst upp í dal, alveg bara úr Selvangi sem er alveg fyrir ofan Gljúfrastein og... Já, svona ekki vita hvað það er. Já, og bara næstu upp á heiði, sko. Já, já, þannig að það kom ekki annað til greina en að vera hérna að halda þessi Mosó. Svo það er nú er alltaf verið svona öðru hverju að baxa í tónlist. Hefur haft mikinn, alltaf mikinn áhuga á tónlist? Á tónlist? Já, svona bara í og með, sko. Ég hef aldrei sagt mér eitthvað alveg brjálæðislega mikið að semja eða þú veist alveg svoleiðist þannig, sko. En jú, hún alltaf bara var í lúðrasveitinni og einmitt sískinn minn líka, sko. Spila á trompet þar. Það veist þér að góður grunnur þar? Já, ég segja það. Hérna, ég læra á trompet, já, hjá einmitt Lárusi Sveinsinni, bróðina Spyrgis, Sveins. Og þeirna læri þar alveg bara fleiri ár og var í lúðrasveitinni alveg upp úr öllu, sko. Þótti þetta heiti skólahljómsveit, sko, þá var maður alveg bara, ég veit ekki hvað ég var gamall þeir heiti, það var títuður eða eitthvað, sko. Já. Og hérna, já, það er náttúrulega lærið maður allt þetta, nótur og þetta allt og fekk svona tónlistalegt örgulega bara uppeldið þannig vega, sko. En nei, svo byrjaði hann bara að glamra sjálfur á gítar, sko. Já. Og svo hérna, já, vorum við Gústi bara, Gústi Linn að vinna saman á pizzabæði og vorum oft á kvöldvöldum bara eitthvað svona söngla, sko. Og hérna, já, svo byrja það einmitt ævintýri, sko, þegar byrjuðum með lokalblaði hérna, ég og hann Steindi Junior, Steinþór. Það vantaði okkur eitthvað hérna í opnunarpartíð, eitthvað partí, sko. Einhverja tónlist og eitthvað. Þá tókum við Gústi bara lagið, sko. Já. Það er fyrir alveg 10 árum með þetta. Og það var svona upphæðið að hljóm. Já, má segja það. Steindi mitt fann þetta nafn, Hljómur. Já, hérna, frumlega nafn. Já, þetta er nú svona, já, þetta er minni útgáfan af Hljómum, sko. Nákvæmlega. Og hérna, já, við gauluðum saman alveg, já, bara í fleiri ári, hvað, 7-8 ári reglilega og vorum hérna bara alltaf með reglilega millibili á þessum stöðum sem voru í gangi, sko. Bæði Áslaki og Draumakaffi og þetta við höfum spilað hérna í hverju einasta húsnæði bara í Mosó. Gífanishúsinu og Laxnesi og öllu þessu og vorum á tímabili á bara náttúrulega í öllum partíum og
og öllum ammælum og þetta sko. Er ekki að skemmtilegt partyband? Já, og við vorum svona, já, algjörlega. Mm-hmm. Náttúrulega bara svona coverband þannig sko, við fórum aldrei, eins og segja, vorum ekkert að semja tónlistu eða gefa út eða neitt svoleið sko, og vorum bara að taka þessi helstu lög sem allir vilja heyra, þeir eru búin að fá sér 2-3. Mm-hmm. En nei, þetta vatt alvar upp á sig og hérna, ef við erum nú farin að minnka þetta núna sko. Já. Það erum svo hérna, mikil fjölskyldi maður. Nei, bara maður með 2 litla gutta og svona, og í tveimur vinnum og það er nóg að gera sko. Það er ekki alveg aðabætandi að vera allar helgar líka að spila. Nei. En ertu eitthvað að gera tónlist í dag? Nei, raunin ekki sko. Maður bara er með hennar grunn sko, að gott að geta gripið í lúðurinn og mm-hmm. eða gítarinn skilur við þegar svona maður er í stuði bara en ég er ekkert að gefa mig út fyrir það sko. Síðu þá svona ólíklegastu uppákomi, farist alltaf komið með annaðhvort lúðurinn eða gítarinn? Já, svona... Kallað til þín svona öðrikari? Já, en eins og ég segi, ég er nú ólítið að gefa mig út fyrir það núna sko. Já. Jó, ég gústi tökum nú brekkusönginni í túnni heima og svona og gaman halda í eitthvað svona. En jú, þú veist, bara svona eins og ég segi, bara þegar maður nennir og svona sko, þá getum maður tekið eitthvað sko. Herðu þið ennað allt öðru? Já. Mosvenningur, já. Bæjarblað, Mosesbæjar. Þetta er biblían. Þetta er biblían í bænum sem maður hver einasta hræða að les. Mm-hmm. Þar ertu aðal maðurinn og hérna, hvernig kom það til? Já, það er eins og við sagði hann, sko, þá byrjuðum við Steindi sko, með blað sem hétt Lokal. Mm-hmm. Það var hann eftir að ég kom úr námi, sko. Eða kannski að byrja aðeins fyrir en það, náttúrulega ég kynntist Kalla sko, á kjöðanum, sko, knattborðsstofunni, þar sem það var að spila á snokker og biljart, sko. Mm-hmm. Það kynntist ég Kalli Tom og hérna, og bara spila snóker og allt þetta og ég átti eiginlega bara heima þar, það var svona mín félagsmiðstöð og var náttúrulega bara félagsmiðstöðin henni Mosó. Mm-hmm. Svona sérstaklega líka, já, eftir Gaggo og það sko. Þar var, já, það var eiginlega bara manns annað heimili. Mm-hmm. Þar kynist ég Kalla og svo byrja hann með Álafossfjörð best og þú veist, ég byrja svona þess að dúllast í svona auglýsingum og eitthvað hjálpunum, eitthvað svona sko, og svo tekur hann að sér að sem sagt, sjá Mosfellsblaði. Mm-hmm. Með Gylfa og Helga. Já. Og þá kunni hann eiginlega bara ekkert að kveikja tölvu sko. Og hérna, en tók samt að sér allt djóplið sko. Já. og átti að setja þetta upp og gera og græja sko. Mm-hmm. Og hérna, þannig að ég var eiginlega með hann alveg frá byrjun í því ferli sko. Má alveg segja að við erum oft að gattast með því að við kennt hann að kveikja tölvu sko. Þannig að hérna, en það var nú frekar svona frumstæðar aðferði sem við notum, ég heldur við nota PowerPoint eða eitthvað til þess að setja upp sko, hann það fyrst sko. Mm-hmm. Þannig að ég var svona alltaf svona, eins og maður segir, on the side svona að hjálpa honum þá aðalega í umbrotinu að setja upp blaði sko. Þetta er svona áhorin ég fer að læra þessa grafísku hönnun sem ég fór í, þetta er kannski kveikjan að því einmitt að var svona byrjar að stúsa í þessu sko. Mm-hmm. Og svo fer ég bara að læra og Kalli heldur áfram með sitt og svo verður það mósvellingur og allt það. Svo kem ég sem sagt heim úr mínu námi og Steinþór, Steindi, hérna, félagið minn, við hérna ákveðum að stofna svona bara lítið blað, hérna, Lokal sko. Já. Okkur fannst vantar svona eitthvað fyrir unga fólki. Mm-hmm. Og það vakti svona mikla löku og héldum því út í eitt ár. Mm-hmm. Og já, það var stílaðin unga fólki en það voru alveg fleiri sem lásu það, það var ekki síður lesið af fullorðna fólkinu eitthvað. En svo þar kemur sem sagt mósvellingur inn að hérna eftir ár, mm-hmm. í þessu Lokal hérna braski, já. Þá sem sagt, og Kalli er búinn að vera með mósvelling í einhver 3 ár, mm-hmm. þá ákveður hann að fara í pólitík sko. Já. Og þá leitar hann til mín sem sagt að taka við blaðinu sko. Mm-hmm. Og hérna, get ekki hérna skorist undir því, sko. Nei. Þannig að hérna, og Steindi var líka að byrja aðeins meira í hérna í þessum sketsum öllum og þangað svona sem að hans áhugi lá, sko. Ja. Þannig að þá tek ég við blaðinu, það er 2005, ja. Sem tek við. Kom 10 ár síðan. Já, það verður 10 ár bara núna í sumar, haust, sko. Þannig að þetta er fljóta liðar. Já, nákvæmlega. Og hérna, já, tekið við blaðinu
hans svona barni í rauninni sko já. Og ég búin að vera með það síðan og já, svona fljótlega eftir að ég tók við eða svona þannig þá já, þá svona sem sagt kaupið eða sem sagt alveg eða svona eignasta allt sem sagt og tek við reksturinn líka þanniglega sko mm-hmm. Og hann hérna sekkur sér í pólitíkina og já, fer hann inn í bæjarstjórn og allt það og fór bara í það og ég tók við þessu Þetta blað er sko gífulega vanda, ég nú sýnt fólki hérna sko úr Reykjavík og hafna fyrir hana veist, og það finnst þetta alveg magna blað að þetta er mikið hita lagt og virkilega vanda það er ekki mikil tími í þetta og svona, þú taka þetta bara á kantinn svona með annaðu vinnu Já, jú, það fer alveg hellins tími í þetta sko Ég er einmitt að vinna á Morgunblaðinu núna Já Já, það er búin að vera í þessu blaða stússið svolítið sko og ég er sem sagt byrjað að vinna sem sagt eftir að koma ná mig sko byrjaði að vinna þess að D.V.A.F. og svo fór ég að vera blaði, það hétt blaði sem var hérna eins og því og svo var það 24 stundir og ég hélt áfram að því og þá var ég alltaf í svona umbrotið sem sagt, layouti að setja upp síðunar og svona mm-hmm. og svo verið 24 stundir, já og svo kaupið mokkinn 24 stundir mm-hmm. og það er lagt niður svo eftir mann mm-hmm. og ég enda, eða sem sagt, það er mín leið að mokkan og ég er að vinna Morgunblaðinu núna já. Var alltaf að vinna mikið á hérna monitorblaðinu sem var einmitt fyrir unga fólki Alltaf ekki lengur ekki? Nei, svo var því hætt fyrir svona tæpa ára síðan mm-hmm. og þá var ég svona svolítið í lausu lofti Já. En var alltaf þannig að náttúrulega bara inn úr hús Já. Og þá tók ég barnablaðið Morgunblaðsins Já, ja. Og ég sem sett síðan það Já. Og þá fór ég líka að skrifa og svona þannig að mm-hmm. hérna, já, í dag sé ég barnablaðið mm-hmm. Já, þá var ég að skrifa viðtöl og sem sett setja upp og græða einhverja þrautir og mm-hmm. svona dúleri sko mm-hmm. Og það bara, já, ég á bara mjög vel vinni sko mm-hmm. Og líka þú veist, þá sé ég allt konceptið sko bara frá atvilögu sko mm-hmm. Og hérna þú veist Það getur maður svona unni sér aðeins í hæginn líka þegar eins og þegar músalingur er að koma út og svona Já. Þá getur verið búin að vera Kaupa tíma smá Já, þá erum við búin að hérna spýti lóna þar og mm-hmm. geta aðeins tekið frá smá tíma í músaling og mm-hmm. Þannig að hérna, já, þannig að ég er í svona, má segja, tveimur svona vinnum sko Já Svona, já, þetta er að vera komið 10 ár hjá þér Nótalega að segja hérna Er eitthvað svona þessi eitt eða frekar en annað sem stendur upp úr þessum árum og þú búin að koma að ansi mörgu hérna Já, ég var hann í Mosvelling Já Það er náttúrulega bara fyrst og fremst að halda utan um eða svona, þú veist, Mosvelling sem heild skilu þetta er svona halda svona sameiningar tákni, sko Já Og mér finnst alltaf gaman einmitt með hérna með svona lokal blöð sko þú veist mm. að við erum svolítið svona sveit og erum svolítið svona okkar sko mm. en jú, auðvitað hefur staðið upp og líka stundum staðið fyrir söfnunum eða tekið þátt í svona söfnunum þegar að hérna eitthvað bjátar á einhvers staðar og hérna til dæmis tókum já, ég sá mig laum hérna fyrir hennar Rebekku Alwood mm-hmm. sem var lent í slysi hérna upp á Vestlánsvegi ja. Það var þessi aldrei síðan það var sko Já Þá var hérna, vorum við styrtaköld upp á Áslóki og Já, var náttúrulega vitali og einhver styrtarækningur og eitthvað svo leið sko Já Virkilega vel hérna og svo náttúrulega núna bara fyrir skömmu fyrir hennar Brynjulíf Já Ótir við alveg stelpu Það er virkilega kannan að taka þátt í því Okkurlega Alveg sneysafullur hlekarður og tónlistamenn og En það er svona kannski sem að, já, einmitt sem að gefur mest svona og stendur eftir sko Já, nákvæmlega að geta að gefa það svona í krafti blasi sem mitt sko Já Og hérna, þú kynst alltaf gífulega mikið af Mosvellingum Já gegnum þetta, kannski fólk sem þú þekktir ekki neitt áður sko Já Það er, maður þarf að vera í sambandi við marga og ég er náttúrulega bara búinn að taka viðtal við marga og mynda og allt svoleið sko Nákvæmlega Maður er náttúrulega helstu eða þú veist, maður er, reynir að vera bara allstað sko, þannig sko, helstu kappleikjum og helstu hérna uppákomum sko eins og ég segi, þú poppar upp á ótrústu stöðum sko, þú ert að þorra að blóta upp í dag og þú ert að handbóttarleikjan sem kynir, fótbóttarleikjan sem kynir Já, já Þannig að þú ferð aðeins í víða Já, já, það er bara gaman því, maður verður einmitt að líka vera með utan á púlsinum sko, það er ekki bara hægt að vera heima og vinna í Reykjavík og koma svo bara að sofa Það þarf svolítið að tengjast táninu. Mm-hmm. Þetta er svona eitthvað í bæjarfélaginu hérna hjá okkur sem að mætti betur fara? Sem mætti betur fara? Já. Já.
Ég veit ekki, nú stundum eins og varst að segja með tónlistina og hérna allt þetta sko, þá var hann einmitt að nefna um daginn að það mætti nú vera til dæmis einhver betur svona hljómsveitarastaða og eitthvað svona fyrir ungt fólk. Það var einmitt ástæðan fyrir því að við Steindi fórum í þessa blaðaútgáfu og við vildum vera með eitthvað fyrir ungt fólk sko. Og eins og hérna Kjöðin sem var biljardstofan sko. Þú veist, mér svolítið vantar svona eitthvað fyrir þennan aldurshóp skilur, þú veist, búin í gaggó. Að þú veist, að sé svona einhver samastaður sko. Framhaldsítið. Já, þú veist, óttast ekki nema borðtennisborð og, og eitt púlborð eða eitthvað og hljómsveitir geti, eða þú veist, og eitthvað svona sko. Það finnst mér svolítið svona vanda, svona sem talsmaður kannski unga fólksins sko. Þótt að, já, þótt að maður eldist sjálfur sko. En ég veit ekki, mér veist nú, já, svo kannski þannig að það var að hugsa, ég veit ekki, kannski miðbæinn og væri gaman að fá öflugri miðbæinn, einhvern veginn svona ég veit ekki, meiri verslun svona blómstri einhvern veginn og sé svolítið svona krátið hérna í miðbæinnum að bæði fólki og fyrirtækjum sko. Það vill oft vera eins og með þessi smá fyrirtæki að þau svona deyju svolítið út svona snöggt sko. Það vantar einhverja svona kannski innslýtingu í það svolítið. Það er kannski svona þetta, já. Þannig að lokum ertu komið einhverjum skilaboðum til Mosfellinga. Til Mosfellinga. Takk fyrir hérna. Já, hérna. Herðu þið. Já, það er góð spurning sko. Það er bara að halda áfram að lesa okkar ágæta bæjarblað og vera duglega að benda okkur á það sem er fréttnæmt. Og hérna, já, duglega eins og hérna maður alltaf að reyna að virkja þetta lið að senda myndir og nokkra línur sko. Maður getur ekki verið á öllum kappleikjum eða uppákomum allstaðar sko, þótt að maður reynir sko. Þú veist, það er krakkar að keppi í fótbolta út um allt land og allt svoleið sko og þessi klúbar gífunis og þetta sko. Þannig að hérna, út á það hérna snýst þetta alltaf svolítið að það hérna fá svolítið efni frá allir þessi liði, skátum og björgunarsveit og svona. Nákvæmlega. Geta miðlað þessu hérna, komið þessu til bæjarbúa. Þannig að það er bara, já, og viðbröðin eru alltaf bara það er það sem að gefur þessu gildi sko, að fá góð viðbröð skilur. Það er svona nennir maður að standa í þessu sko. Að heyra fólk í þessu blaðið og er ánægt með þetta. Eru kæra þakkir fyrir þetta heima og gangi þessum allra best áfram við blaðið. Takk fyrir það. Eru við þakkum Hilmari kæra fyrir og þangað til næst, fylgist þið áfram með hér á Mosfellinga TV. Verið sæl.